ඉතින් චූටි යාළුවනේ, අපයි පරිසරය YouTube channel එකට පුංචි යාළුවන්ව සාදරයෙන් පිළිගන්නවා. අපි පුංචි යාළුවන්ට අදත් ලස්සන අකුරු වැඩක් ගෙනාවා. ඉතින් ඔයාලට ඉංග්‍රීසි අකුරු පාඩම් කරන්න, ඒ වගේම ඉංග්‍රීසි අකුරු වල සවුන්ඩ් එක පාඩම් කරන්න, පික්චර් එකත් එක්කම ඒ විදිහට ඉංග්‍රීසි අකුරු සවුන්ඩ් එක පාඩම් කරන්න තමයි අද අපි පාඩම ගෙනාවේ. එහෙනම් චූටි යාළුවෝ හැමෝම අපි එකතු වෙලා යමු අපේ පාඩමට. A apple. A apple. A apple. B B B B butterfly. B B B butterfly. C C K K car. C K K car. D D D D duck. D D D duck. E E E elephant. E E elephant. F F F F frog. F F F frog. G G G G glass. G G G glass. H H H H house. H H H house. I E ink. I E ink. J J J J jug. J J J jug. K K K K kite. K K K kite. L L L L lion. L L L lion. M M M M monkey. M M M monkey. N N N N nurse. N N N nurse. O O O O ostrich. O O O ostrich. P P P P pumpkin. P P P pumpkin. P P P pumpkin. Q Q Q Q queen. Q Q Q queen. Q Q Q queen. R R R R rice. R R R rice. S S S S sun. S S S sun. T T T T tiger. T T T tiger. T T T tiger. U U A umbrella. U A umbrella. U A umbrella. V V V V vase. V V V vase. V V V vase. W W W W watch. W W W watch. X X X X-ray. X X X-ray. Y Y Y Y yellow. Y Y Y. Yellow. Z Z Z zebra. Z Z Z zebra. ඔන්න චූටි යාළුවනේ, අපි ඉංග්‍රීසි අකුරු ටිකයි සවුන්ඩ් එකයි අද අපි ලස්සනට පාඩම් කළා. චූටි යාළුවොත් හැමෝම මේක බලලා මාත් එක්කම මේ විදිහටම අකුරයි සවුන්ඩ් එකයි, ලෙටර් එකයි සවුන්ඩ් එකයි, අකුරයි ශබ්දේ දෙකම ලස්සනට පාඩම් කරන්න. ඉතින් එහෙනම් අදට ගිහින් එන්නම්. දැනුම විනෝදය සතුට බෙදා ගන්න ලොකු පොඩි සැවොම එක්වන්න අප සමග. අපයි පරිසරයයි YouTube චැනලය සබ්ස්ක්‍රයිබ් කරන්න. To share knowledge with fun and happiness, don't forget to subscribe, like and comment on our Apai Parisaraya YouTube channel.